20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sisefama. Ingaba nikulungele ukufunda amanye amagama amatsha? Kule fama kukho inkomo, igusha, ihagu nenkukhu. Ingaba uyazi na lithini igama lenkomo ngesiNgesi? Uchane kakhulu ngu-cow. Molo. Kwaye lithini igama legusha ngesiNgesi? Ulichanile ngu-sheep. Molo. Ngoku lithini igama lehagu ngesiNgesi? Ulichanile ngu-pig. Molo. Kwaye lithini igama lenkukhu ngesiNgesi? Uchane kakhulu ngu-chicken. Molo. Ngoku niyawazi amagama ezilwane zasefama. Hamba kakuhle bhuti, hambani kakuhle bantwana. Sobonana kwixesha elizayo. Bye.